Sevgili dostlar merhaba. Fatih Menderes Bilgili ile yeni bir programda yine beraberiz. Bugün gündemimiz kültürel kodların din eğitimi açısından değerlendirilmesi hakkında olacaktır. Hocam hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Tüm dostlara sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Hocam, kültürel kodların değerlendirilmesi derken neyi kastediyorsunuz? Kültür bildiğiniz gibi bir toplumun maddi ve manevi değerleri olarak isimlendirilir. Kültürel kod deyince de kültürel değerler, kültürel normlar, kültürel ölçütler olarak düşünebiliriz. Bu kültürel kodların değerlendirilmesi neden önemlidir? Aslında bir şeyi değerlendirmek onun kıymetini bilip kullanılır hale getirmektir. Böyle bir yaklaşım ortaya konulanın değerini belirlediği için önemlidir. Bu nedenle geliştirmemiz gereken en önemli özelliklerimizden, yeteneklerimizden biri de değerlendirme sistemimizdir. Burada kültürel kodların doğru olup olmadığını değerlendirecek kriterler çok önemlidir. Bu hususta olabildiğince objektif olma vazgeçemeyeceğimiz ölçütlerin başında gelir diyebiliriz. Burada objektiflik nasıl olur? Açıklar mısınız? Burada objektiflik bir varlığı, bir olguyu veya veriyi değerlendirmede insani özelliklerin olabildiğince az yansıtılması anlamına gelir. Hem dış dünyadaki gerçeklik hem de ondan elde edilen veriler herkes için aynı olmalıdır. Ama dikkat edin, burada objektiflik fiziki fenomenlerin veya bizim gözlemlerimizin değişmezliği değil, incelediğimiz fiziki veya sosyal kanunların değişmezliğine eşdeğerdir. Bu hususu doğadan ve kültürel değerlerden birer örnekle anlatmaya çalışayım. Örneğin hareketli bir tren içerisindeki kişinin elinde bir kalem var. Bunu eliyle yukarı doğru atıyor. Şimdi bu kişiye göre bu kalemin hareketi düşey atış hareketi olarak görülür. Aynı hareketi tren dışındaki bir gözlemci için nasıl isimlendirebiliriz? Ona göre de bu kalemin hareketi eğik atış hareketi olarak isimlendirilebilir. Şimdi acaba bu cisim gerçekte hangi hareketi gerçekleştirmektedir? Düşey atış hareketini mi yoksa eğik atış hareketini mi gerçekleştirmektedir? Yine bunu objektif olarak nasıl tespit edebiliriz? Şimdi bu sorunun çözümündeki püf noktası nedir? Şudur. Burada değişeni ve değişmeyeni bulmanız gerekiyor. Bu husus biraz sonra söyleyeceğim sosyokültürel kodlar içinde geçerlidir. Yani burada kalemin bu hareketinde değişen yasalar mıdır yoksa gözlemcinin baktığı yer yani referans sistemi midir? Elbette bildiğiniz gibi burada değişen referans sistemidir. Dolayısıyla hareketin düşey atış hareketi mi, eğik atış hareketi mi olduğu gözlemciye göre değişen bir durumdur. Bu nedenle bunlardan bir tanesinin doğruluğu dayatılamaz. Neden? Çünkü her ikisi de hem doğa kanununa göre hem de hareketi ifade eden diferansiyel denklem formuna uygundur. Demek oluyor ki doğa kanunlarına uyduğu sürece elde ettiğimiz bilgiler objektiftir diyebiliriz. Şimdi gelelim kültürel kodlara. Bir de oradan örnek vermeye çalışayım. Burada da yani kültürel kodlarda da görelilik söz konusudur. Zaten bizim paradigmamız, çözüm modelimiz şehadet aleminden yani doğadan hareket etmektir. Doğadaki kanunlardan istifade ederek bir bakış açısı geliştirmeye çalışıyoruz. Hazreti İbrahim'de bunu sık görürüz. Kur'an diliyle bunun sağlam bir kulp olduğuna inanıyoruz. Ancak arkadaşlar yapısı gereği kültürel kodlarda objektiflik biraz daha zordur. Burada da ama yine bir kriter ortaya koyabiliriz. Kültürel kodların ilmilik sınırını geçmesi gerektiğini mesela söyleyebiliriz.
ilmilik derken mesajın doğruluğunu ve geçerliliğini kastediyoruz. Bir de ilmi sadece tabiat bilimlerinden ibaret saymadığımızı da hatırlatalım. Dolayısıyla ilmi değeri olan bir teorinin kültürel göreliliklere göre şekillenmesinde herhangi bir problem olmaz. Hz. Muhammed'e gelen vahyin peygamberin yaşadığı döneme göre örneklendirilmesi gayet doğaldır. O dönemdeki kültürel kodlar eğer ilmiyle ters değilse, yani ilme ters değilse bu kodların yok sayılmaması gerekir. Kültürel kodların farklılığı dikkate alındığında o zaman kültürel göreliliğin bir problem değil, aksine kullanışlı ve daha ekonomik olduğunu söyleyebiliriz. Örneğin Kur'an canlılardaki yaratılışa dikkat çekerken indiği bölge olan Arabistan'da deveye örnek vermiştir. Çünkü o toplum için en kolay, en ekonomik örnek devedir. Onlar deveyi çok iyi tanıyorlar çünkü. Ama bunu siz Rusya'daki insanlara anlatacaksanız orada devenin yerini kutup ayısı alabilir, inek alabilir veya başka bir hayvan alabilir. Dolayısıyla Kur'an Arabistan'da değil de Rusya'da gelseydi meseleler o bölgenin kültürel kodlarıyla anlatılacaktı. Örneğin dil olarak Rusça kullanılacaktı. Doğal olarak Rusya'nın kültürü ve coğrafyasıyla siz mesajları anlatacaktınız. Bu durumda din, kültürel kodların değiştirilmesini dayatmaz, doğru mu? Tabii ki dayatmaz. Vahyi anlamaya çalışan farklı kültürel kodlara sahip kişilerin vahyin indiği o kültürel koda eşdeğer bir kod değişikliği gerekmeyebilir. Yani Rusya'da Müslüman olmak için Arapların kıyafetini giymek gerekmez. Yalnız bunun için vahyi temel özellik seviyesinde anlamak gerekir. Hani tren örneğinde olduğu gibi bakılan yere, yani referans sistemine göre kültürel kodlar değerlendirilir. Örneğin kıyafet biçiminde temel özellik nedir? Örtünmedir. Bunun tezahürü de bölgeye ve kültüre göre değişebilir. İnsanlık tarihi boyunca dinin mesajlarının farklı kültürel kodlara göre yansımaları da farklı olmuştur. Burada kültürel kodlar dinin mesajlarının daha iyi anlaşılması hususunda bir araç görevi üstlenmiştir. Ancak burada dikkat etmemiz gereken şu, kültürel kodları vazgeçilmez asli unsur olarak görmek ve onların değişimini her zaman için bir zafiyet olarak değerlendirmek ilmi gelişmeye ve konunun, meselenin daha iyi anlaşılmasına engel teşkil eder. Yani diş temizliğinde misvak kullanmamak yahut da işte Arap kıyafetini giymemek Müslümanlıkta bir eksiklik olarak anlaşılmamalıdır. Aksi takdirde böyle bir yaklaşım Hz. Muhammed'i sadece Araplara hasretmek anlamına gelir. Bu nedenle insanlar arası farklılıkları giderip tek tipe indirmek bir din eğitimi kazanımı değildir. Aksine farklı kültürel kodlar insanlık için bir zenginlik olarak görülebilir. Aynen biyolojideki kenar etkisi gibi. Hani ziraatta iki tarlanın kesiştiği bölgenin daha verimli olduğu ifade edilir. Dolayısıyla böyle bir zenginlikten istifade edebilme niyet, söylem ve eylemini kazandırmak din eğitiminin yapması gereken önemli bir görevdir. Zira ilmin ve insanlığın gelişimi bu farklılıklar sayesinde olmuştur. Din eğitimcilerinin başta kendilerinin bu bilince sahip olması gerekir. Hocam son olarak şu soruyu sorayım. Kültürel kodlarla din arasında bir çatışma olur mu? Olmaz. Kültürel kodlar insanlığın faydasına, iyi ise buna örf denilmektedir. Din bunları destekler. Bu bağlamda Kur'an örf ile emret demektedir. Ancak kültürel kodların her zaman için insanlığa fayda sağladığını söylemek doğru olmaz. Nihayetinde insan ürünüdür bunlar. Bu nedenle kültürel kodların o toplum tarafından saflaştırılması, arıtılması ve çağın ilmine ve idrakine uygun hale getirilmesi gerekir.
hani ilk başta söylediğimiz gibi değerlendirilmesi, değerinin ortaya konulması ve eleştirilmesi, yani elekten geçirilmesi gerekir. Buna göre örneğin ağız ve diş temizliği için geçmişte kullanılan misvak yerine günümüzde daha teknolojik aletleri kullanmak gerekir. Yine örneğin oğlu olduğunda sevinen, kızı olduğunda yüzü kızaran bir cahiliye toplumunun kültürel kodları değişmeli ve kızlarına da aynı değer veren bir toplumsal bilinç oluşturulmalıdır. Burada din ile kültürel kodlar arasında olmalıdır. Şayet uygun dönüşüm gerçekleşmezse o zaman din aslından uzaklaşıp başka bir şeye bürünebilir. Örneğin İslam dini Araplaşabilir, Türkleşebilir, İranlaşabilir veya başka bir şeyleşebilir. Doğru olan nedir? Doğru olan İslam'ın Araplaşması değil, tersine Arapların İslamlaşmasıdır. Aksi takdirde dinin faydasız, hatta zararlı bir işleve dönüşmesi mümkündür. Misvak örneğinde de olduğu gibi dini veya peygamberin sünnetini ağız ve diş temizliği olmaktan çıkarır, kullandığınız malzemeye indirgerseniz bu durumda da İslam'ın tüm çağlara hitap eden bir din olmaktan çıkarır, indiği döneme hapsedersiniz diyorum. Yine bir programın sonuna geldik. Hocam verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz. Ben de teşekkür ederim böyle bir programa vesile olduğunuz için. Başka bir programda tekrar görüşmek dileğiyle diyelim. İnşallah. Sevgili dostlar, bir programın da sonuna geldik. Biz dinlemeye zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederiz.